no kaisa pati mong kotorong ka bongka ini jeng gila toli tayoro shodu korkori thangnan nei kumulungni head office ni phaimani atum sanoro hathai kotoro phai sini sport ani sport malkhung o bhaike 360 degree akum sana gari buri thangai aro philjagi khan philjagi ma ani sport ni joto naima thani adong rok kebu bokro dukuman kha kebu yago dukuman kha kebu bangro dukuman kha kebu yago kha kata sampai kha pilot kan babo perskani glass ro bike sampai kha apa yang kata ke waktu ibu bani jara akum sano o jaga bhai 360 degree omai ka gari guri thangmane o bhai ke waisa pan gari guri maro kuya ko atum sa chini bas kangni pilot karo make guri khangai er pore mokoli bas kangno traction fil jagai o bhai ke pati mung khata eke borok khorok ba infection joto sagar du kuman ke borok no tabok chini edisini ambulance ringi na harai borok no tabok khereng bar sak nai nogor hori tongo borok ni treatment ni bagi